الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьарал таравихӀалги, гьединго ккурал кӀалалги, гьабураб лъикӀабщинаб гӀамалги, садакъа-хайратги Аллагьас гӀурхъи лъай гьечӀегӀан къадаралде бахинабун къабул гьабеги. Къабулги гьабун, нилъее бищун хӀажатаб къоялъ нилъеда батизеги батайги. Гьанже гьаб магӀарул мацӀги бугелъул, заманги гьечӀо нилъер, дагьаб макъа заман кквела дица нужеда 10-15 минут тӀокӀаб баларо, гьаб имамасул амруялда рекъон, эхеса идаралъул амруялда рекъон щибаб росулъе щун, гьаб таравихӀазда гӀадамазулгун хабар-кӀалъай гьабейилан абун, гьабулеб хӀалтӀи буго гьаб. Гьанже гъоб шайтӀан, нилъеца абула, бухьун букӀунила Рамазан моцӀалъилан. Гьанже нилъ цо гьадин балагьанани, букӀунадай бухьун шайтӀанила ккола нилъеда ракӀа нилъерго гӀамалалъухъ балагьараб мехалъ. Гьанже гъов цоги-цоги нуха ккараб мехалъ, цо жо лъугьараб мехалъ шайтӀаналде бугъизе рес букӀуна нилъер. Гьанже Рамазан моцӀалъги цо ццин бахъараб мехалъ, гӀадамасда квешго кӀалъанани, цо жо лъугьанани, гъов базе жо батуларо нилъер нилъго гурого. Ни хӀакъикъаталда гъоб гъодин ккеялъул магӀна буго, гьанже нилъ гъо шайтӀаналъ гъодин ругьун гьарун рукӀун, гьагъаб рахъалдехун ругьун рукӀун, нилъеда тезе кӀоларого. Цо Хунзахъа лъикӀ гӀадамазул къадру-къимат бугев чиясда, гьанже гӀадамал какде рачӀине рукӀине, гӀадамазе мисаллъун рукӀине, гъосаса мисал босизе букӀине, гъосда абун буго: «Я вацил, мун щайил рогьалил какде вачӀунарил?» – абун. «Дудаса мисалги босун, гӀемерав чи вачӀинехъин вугин», – абун. Гьас абун буго, гьанже балагьилха, гьаб бищунги макьу хирияб заманалъ макьуги ричӀун, тӀадеги вахъун, цӀороралъица какиги чурун, гӀодо вухал къолезе мажгиталъе вачӀиневегӀанха живила, гъос абун буго, хӀатӀида гӀицӀго загӀи щвезегӀан вилълъинила. ГъодигӀанги захӀмалъула чиясе ругьунлъичӀеб жо гьабизе. Гьанже ругьунлъун хадув чиясда чӀвалев вугониги жо тезабизеги кӀоларо. Ругьунлъун хадув. Нилъеда лъалеб жо буго, ГӀали асхӀабасул кин ккара, рогьалил какде вачӀана, чӀвазе вукӀин лъананиги, ГӀали асхӀаб рогьалил какде вачӀана. Гьединго ХӀамзат имам балагье нилъеца, ХӀамзат имамасул чӀвазе вукӀин лъананиги, рузманалде мажгиталде вачӀана. Гьединго, рахӀималлагь, ГӀабдулгъафурил МухӀаммадихъ балагье, чӀвазе вукӀин, къоргъун букӀин лъананиги, рогьалил какде унгейин лъазабун бугонаниги, тезе кӀвечӀого, яхӀалъ къабул гьабичӀого хьвадун гъоб жо ккана. Гьагъадин лъугьуна нилъеца нилъедаго тӀад хӀалтӀи гьабунани. Вагьбуца абулеб буго, нилъеила цо гӀамал нилъеда гъорлъ хӀалтӀизабизе бокьанани, ай нилъеда гъорлъ цо гӀамал лъугьине бокьанани, 40 къоялъ гьоркьоса къотӀичӀого гьабейила гъоб гӀамал. Мисалалъе, 25 какде гӀадин хьваде гӀадинаб букӀа, рогьалил какде хьваде гӀадинаб букӀа, садакъа кье гӀадинаб букӀа, гьоркьоса къотӀичӀого 40 къоялъ тӀатӀало хӀалтӀизабейила, Аллагьас дур гъоб гӀамал тӀабигӀатлъун гьабулила. Цо гьединаб жогӀаги гьабичӀого, бокьухъе, гьанже нилъеца жакъа нилъее бугеб хӀалалъухъ балагьанани, ккелаха щивав чиясда, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе реццги буго, цӀакъ лъикӀ тун руго Аллагьас нилъ. ЛъикӀ хьихьунги руго Аллагьас нилъ. Гьанже гьаб жоил унго-унго гьаб хӀакъикъатил, гьале Аллагьас рахӀаталдаги тун вугил гьаб жоил жо ккола нилъеда гӀемериседа ракӀалде. Гъоб гуреб хӀакъикъат. ХӀакъикъат букӀуна нилъеда, нилъедаго нафсалда данде гӀаксала хӀалтӀи, нилъедаго тӀад хӀалтӀи гьабулел рукӀин. Гъол вализабиги, устарзабиги, гъоб макъамалдеги, Аллагьасда аскӀоб даражалдеги чи щоларо, тӀад жинцаго тӀад хӀалтӀи гьабичӀого цониги чи щунги гьечӀо гъове. ГӀодоги рукӀун, рокъо-рокъорги рукӀун щварал гурелъул гъол ругел. Гъол киналго руго тӀад хӀалтӀи гьабун щварал. ХӀалтӀилан нилъеда бихьулеб хӀалтӀи букӀунаро гъоб. Гьав нилъедаго тӀад нафсалда тӀад гьабулеб хӀалтӀи букӀуна, гьеб мехалъ гъол шайтӀаби хӀакъикъаталда нилъеда чувствовать гьабула, доригӀан рухьун рукӀин. Нилъеда рекӀелъе васвасги рехичӀуна, нилъеца мекъса жоги гьабулеб гьечӀеб мехалъ. Жакъа нилъеда гъоб кинха чувствовать гьабилеб, нилъего нилъго шайтӀаби гӀадал чагӀи ругелъулха. Жеги Аллагьасе рецц гьабизе ккараб жо буго, алхӀамдулиллагь, нилъ бусурбабилъун ратин. Жеги Аллагьасе рецц гьабизе ккараб жо буго нилъ Дагъистаналда ратиги. Гьанже жеги Аллагьасе рецц гьабизе ккараб жо буго нилъехъ тӀарикъат батиги, битӀараб, хӀакъаб тӀарикъат батиги. Гьединго жеги жакъа нилъеца рецц-шукру гьабизе кколеб жо буго, нилъ гьаб Шамильский район абулеб гьаб бакӀалда жанир рижун ратиги. Устарзабиги гӀемераб, Дагъистаналда жаниб бищунго гӀабсагӀат киса-кибе цебе кколеб дин ислам цебе бугеб бакӀ бугин абураб бакӀалда ратиги. Гьанже гьелъул рахъалъа рохунги рукӀина, амма хӀинкъизеги ккола нилъ. Щай? Дов Ибрагьим аварагасул вукӀана, диналъул вацал, кӀиго вас. КӀиявго авараг вукӀана дов ИсхӀакъги ЯгӀкъубги. Гьанже ИсхӀакъ аварагасул наслабаздасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, МухӀаммад аварагасде щвезегӀан гьоркьов цониги авараг вахъинчӀо. ЯгӀкъуб аварагасул рахъана кинаниги рахъулещина аварагзаби жугьутӀаздеги ритӀун, гьадал нилъеда лъалаха гӀемералъун вугев чӀахӀи-чӀухӀи кутак-кутакал лъикӀа-лъикӀал аварагзаби жани рахъана дозда. Гьанже дол рахъана дозда жани, рахъананиги балагьеха дол кин хутӀаралали. Дозул адабги гьабичӀого, хӀурматги гьабичӀого, Аллагьас мекъса ккелалде рачара дол. Жакъа нилъ гъодинал жугьутӀал гӀадинал, гъодинал мекъса тӀекъал гӀадамал рукӀиналъ бугодай цощинал, нилъеде додинал щулиял, къвакӀарал, къуватал устарзабиги гӀалимзабиги жаниса рахъинарун нилъеде риччалел. Гьанже нилъер аварагасул ИсмагӀилил наслуялъул гьоркьов цониги авараг вукӀинчӀила. Ва тӀехьалда хъвалеб буго: «كانت قلوبهم صافية». Гъол аварагзаб, гъол ИсмагӀиласа вахъарагун нилъер аварагасда щвезегӀан аварагзабазул ругел чагӀазулха ракӀал рацӀцӀада ракӀалъул чагӀи рукӀанила гъол. Аварагзаби ритӀизе хӀажалъуларел гӀадинал рацӀцӀадал чагӀи рукӀанила. Гьелъ нилъеца гъоб цоги бакӀалда гьечӀо нилъее бугелъул, нилъ цӀодорлъизе ккола, ругодай нилъ гъодинал рахъаласан абун. Нилъер гъодигӀанал рацӀцӀадал ракӀалги гьечӀелъулха. Гьанже нилъ рукӀине кколел ругоха яги квешал, яги Аллагьасул гурхӀел цо жо щун нилъее. Гьелъие нилъеца шукруги гьабе, нилъ хӀинкъунги рукӀа. Гьанже нилъер гӀемер бицунеб рагӀулеб жо буго тӀабигӀат гӀамал абун. Гьаб динго тӀад гӀунцӀараб жо буго тӀабигӀат гӀамалалда тӀад. Нилъеца тӀабигӀат гӀамал лъикӀ гьаби. Какалги ралел ругонани, кӀалалги кколел ругонаниги, садакъа-закатги кьолеб бугонани, кӀусарасухъа росун вирдалги гьарулел ругонани, жиндирго хиса-баси тӀабигӀат гӀамалалъул, кӀалъаялъул, хьвадиялъул лъугьуней гьечӀунани, гьелъ кьола гъов чиясул гъолъ пайда гьабун гьечӀолъи. Гъос гьожо по назначению букӀине кколеб къадал хӀалтӀизе гьабун гьечӀолъи. Тохтурасухъеги ун цо чияс лечение гьабулеб бугонани, тохтурас хъварав. Гьанже гъоб лечение хвезабулеб, цо данде жоги хӀалтӀизабулеб бугони, гъоб лечениялъул пайда букӀини? БукӀунаро. Гьагъадинабго жо буго жакъа нилъеца устарасухъа росун вирдалги гьарун, гъолда вирда гьаруращинаб, вирд хвезабулебщинаб жо данде дуниялалъул боцӀи-магӀишат гьабулаго абун, кине ккананиги цо жо гьабунха. Цо жоги гьабун нилъ гъодинан хутӀи. Гъоб рахъалдасан, цо рахъалдасан тӀаде бачӀунеб, цо рахъалдасан тӀасан унеб. Гъодин букӀинчӀого букӀине нилъ балагье, гьанже балагьеха, гӀасилъи гьабулаго нилъее гьекъолаго щола лаззат, зина гьабулаго щола лаззат, сигареталъул щола лаззат. Гьанже гьеб жоялъул лаззат гӀасилъиялъул бугоха. Цониги чиясе жакъа нилъ ине ругоха хун Аллагьасда цере, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталасан лаззатги щвечӀого. Нилъ гьеб жоялъул щай пикру гьабулари, ургъулари нилъ гьелде. Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъул лаззатги щвечӀого нилъ Аллагьасда цере кин рахъун чӀели? ХӀалица чӀола нилъ гьав дибирасда аскарал халат гьарунани, гьасдаги гъололна нилъ. Гьеб жо жакъа нилъеда жаниб бугеб жоха. Гьабго щиб нилъеца батӀаго къватӀи гьабизе жо букӀунаро, гьабго дикӀани гритун гӀодор рукӀун гаргадула яги телефон жанихъе щтӀола нилъ. ТӀокӀаб батӀияб жо нилъер батуларо. Жакъа нилъетӀа гурхӀун, нилъер церехъабаз тӀубараб тӀабигӀатазул лъагӀел гьабуна, какалъул лъагӀел гьабуна, гӀемераб жоялъул, батӀи-батӀи жоялъул лъагӀел гьабуна. Гьанже гъодин исанагила муфтияс, цояс абун буго, исанаги муфтиясила гьабун рагӀулила, цо йигес кӀиго чӀужу ячуне, кӀиялес лъабал ячуне, ай тӀаде чӀужу ячуне сон объявить гьабун рагӀулила абун. Гъодин хӀинкъизавинго цояс чӀужу, мун бецинго чӀечӀо, жинца чӀужу ячизе йигин абун. Гьалъ абуго, гьав вихьанил мунил абун буго, гъолда цевесе сон какалъулги букӀанил, гъолда цевесе тӀабигӀаталъулги букӀанил, тӀаде жо хисичӀил дурил абун. Гьеб чӀужу ячиналъ сон абунги хисуларел щибниги жойил абун. Гьагъадиналъун нилъ рукӀуге, нилъедаго рихьичӀониги, сасарани кутакала рихьула нилъ. Какалъулги хисичӀелъи нилъее, тӀабигӀат-гӀамалалъулги нилъер хисичӀелъи. Гьанже тӀабигӀат-гӀамал нилъеца букӀине кколеб къалал жани ислам ккунани, нилъее лъугьине кколеб жоха хӀакъикъаталда. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дов амирлъун вугеб заманаялда гъосул гӀадат букӀанила дов Мадинаялда жанив сверулев. Гьанже вугодай цощина къватӀив хутӀарав, нухлав вегизе бакӀ гьечӀев, гӀадлу хвезабулев чи вугодай росулъ абун додин сверулев вукӀараго гьасда, цо цӀикӀкӀалтӀасан унаго гӀодилел лъималги, гьанже гъоруссинавили эбелалъулги сас рагӀун буго. КватӀараб заманги бугелъул кӀутӀун буго ас гъозие цо къварилъи букӀинги лъан, щиб кинил цӀехараб мехалъ, гьалъ абун буго гьасда, Валлагьила, чамалиго къо бугилаха, рокъоб кваназе жоги гьечӀого, гьанже гьаб хьагги бакун, гьалда жани ечӀин халги ран, гьабги багъарун, гьал лъимал кьижун ккезегӀан гьаб жо гьабулел чамалиго къо бугил жиндирил абун. Гьанже жиндирго вилаяталда гъодина вакъарав чиги ватун, Аллагьасе сасаги хӀинкъун гӀодун, ГӀумар асхӀаб инеги ун живго, дов байтулмал чи завскладасухъе ун, досухъа ролъги босун, гьар рокъовеги вачӀун, хинкӀалги гьарун, цӀаги бакун, кьижарасда лъималги рахъинарун, кваназеги гьарун, нахъе ун вуго. Гьанже гьагъаб гъужо букӀиндал цеве букӀун вара гъанситӀоха, гъанситӀоялда жаниб цӀа бакулаго, гӀодовеги къун, гъолда тӀаде пулаго, ГӀумар асхӀабасул магжида рахъу хӀур чӀван буго. Гьенаха гӀодун вуго ГӀумар асхӀаб. Гъосда ракӀалде щун буго жиндицаго гӀолохъанаб мехалъ исламалде вачӀиналде гьабулеб букӀараб жо. Дов гӀарабазул гӀадат букӀиндалха, чӀаго яс гьавунани, чӀаго ракьулъ букъулей, хвезегӀеги гьавичӀого чӀаго ракьулъ букъулей. Гьанже яс гьавурав чи, авги ГӀумар чӀухӀарав чи вукӀинарищха, гӀарабаз гьабулеб жо гьабизе ккеларищ гьасги, яс бачун лъимерго ара ос гьавул авлахъалде салулъ букъизейин абун. Гьанже гъоб гванду бухъулаго, асул магжида бахун буго хӀур. Гвандуги бухъун бахъун, яни лъезейилан кодиб босарал лъимералъ, гьанже гъоб лъимерги гьабураб сагӀаталъ гурелъул лъолеб букӀараб. Гьадин цо бокьизегӀанги тун, жодорго къвакӀи бихьизабизеха, цо бокьизегӀанги тун, гьагъа мехалъ букъулеб букӀана ракьулъ. Кодоб босарал лъимералъ асул жиндир магжидаса хӀур бацӀцӀанила абулев ГӀумар асхӀабас. Ясалъул гьеб берцинаб тӀабигӀат-гӀамалалъги жив нахъ чӀвачӀила, жинца гъоб ракьулъ лъунила лъимер. Гьагъадинаб къвакӀав сугӀа ракӀалъул вукӀарав чи ГӀумар асхӀаб сунцаха тӀамураб, гьагъадинаб гӀадамазул ургъел гьабизеги нилъеда ГӀумар асхӀаб жакъа бицинчӀониги щив чи вели лъалаха, гъоб бакӀалде сунца вачарагъов? Вачана динул ислам бичӀчӀиялъ. ХӀакъикъаталда динул ислам щиб жуяли лъаялъ. Жакъа нилъеда гӀемерав чияс бицунеб рагӀула къунчӀа абун, дагӀбадуласдаги, кьабарасда кьабуги, семарасда данде семуги, нилъер тӀабигӀат-гӀамал гъодинаб лъугьун бугоха. Кьабарасда кьабулеб, семарасда семулеб. Гьанже нилъеда чӀумалги сорулаха, какалги ралаха Аллагьасе. Ва хисул гьечӀо нилъ квешлъулел ругел авла. Жинтасаго байбихьилисизе кколеха. Дуцаго абичӀого тани дуйги абулареб, дуцаго гьабичӀого тани нилъеги гьабулареб, гъодин нилъеда гъоб бугеб. ТӀабигӀат-гӀамал нилъецасаго хисун гурого, цоги чияс тӀад хӀалтӀи гьабун нилъ хисуларо, диналъул вацал. Жакъа гьабсагӀат пикру гьабе чияс, кӀутӀун вахъун гьабсагӀат хвезе хӀадурарав чи чан вугев? Чан как батулеб ургъанани бецӀичӀеб, кӀал батулеб, чияр хӀакъ батулеб, гьабичӀеб садакъа-хайрат батулеб, гьелда релълъараб гӀемераб жо букӀуна чиясул, гъотлъи вакканани. Гьанже жакъа нилъ хӀадуру гьечӀел гӀадин, гьаб тӀаде щибниги щаклъуге, жакъа гьабсагӀат лахӀзаталдаса байбихьун, дуцаго дуда тӀад хӀалтӀи гьабичӀунаниги, гьабичӀунани, дуда тӀаде хвел бачӀараб къоялъги дуда батӀияб жо батизе гьечӀеб. Мунго гьагъавго мун ватизе вуго, гьагъалго налъабиги, гьагъалго рецӀичӀеб какалги хисизе гьечӀо. Жакъаласан байбихьи хиси щивав чияс. Жиндаго тӀад гьабе гӀамал. ГьечӀунани нилъ унеб бакӀи нилъеда лъалел буго, нилъер умумул араб бакӀи рихьулел руго, нахъа бугеб жого нилъеда бичӀчӀула буго. Гьанже цебе рукӀаразни абила, БетӀергьан Аллагь, нижеда лъалеб букӀинчӀо, нижее тӀад ругел хӀакимазги хӀукуматги гьадинаб букӀун, рес букӀинчӀо, жакъа нилъеца щиб абил, щиб гӀузру нилъеца бачине БетӀергьанасе? Бадисанги кӀалдисанги баккизабулеб гӀазабиги руго нилъер, нилъер гьаб гӀиналъуса ун доб гӀиналъуса къватӀи унеб гуреб жоги гьечӀо. ГӀайиб бугелъулха, гӀайиб нахъа бугеб жамагӀаталдаги букӀуна, гӀайиб цебе бугеб бицунесдаги букӀуна. ГӀайиб камураб киб букӀунаро, амма нилъ дагьаб-макъ нилъер тӀад хӀалтӀизе ккола. Нилъ цере унел руго, но ине кколеб темпалда унел гьечӀо. Нилъер гӀумру кин унеб бугеб лъала нилъер чвахун, гьагъадин хехго къваригӀунго нилъ цере рачӀине рукӀине. Гьанже гъоб бицунелъулха жеги хъатӀичӀого рес гьечӀо жо гъола, нилъеца гьарулел гӀадатал. Мисалалъе, хвалда гьоркьо гьарилел аслан гӀемерисел гъура рукӀуна гъол. Хвалда гьоркьо гьарулел гӀадатазулги нилъедаги гурхӀун, мискин-факъирзабаздаги гурхӀун, динияб идараялъ гьабулел гӀадат буго, гъоб жакъа дибирасги будунасги вахъун гьабулеб жо гурелъулха гъоб бугеб. Гьанже гъолъулги нилъеца пикру гьабе, гӀакълу букӀин бугев чи вукӀине ккола нилъ. ГӀакълу гьечӀеб цо по течению гӀадамаз гьабулеб жо абун гьабун унев чи, гьев чи веццарав чи вукӀунаро. Заманалъги, маканалъги, ахӀи-гӀуралъги дове гьанив вачунев чи гурохъ, хӀакъикъаталда. Борцине кколел шаргӀалда. Гьа, жакъа танищха хӀисаби, я хӀадис бугищ, я аят бугищ, аварагас цо капек нахъе тейин абун, хӀадис жо гьечӀого нилъер щибниги, гьабейин абун. Нахъеги тейин, нуца хвараб хун хадусала гьабейин абураб. Гъоб сунда релълъунеб жакъа? Жакъа нилъеца как балищ? Бала. Къабуллъулищ нилъер как? Лъил бугеб гарантия нилъер как къабуллъулел абураб? Гьадингоги лъикӀаб бацӀцӀалъи бахъулареб ниятги, гьелда релълъараб цогидаги цогидаб жоги букӀунеб какалъул гьечӀеб. Гьанже нилъги хун, нилъер боцӀи, нилъеда хадув арав чияс гъосул ният кин букӀине лъаларе, кинаб бацӀцӀалъи букӀине лъаларе, садакъа щиб жояли лъаларе, гъудинаб бакӀалде нилъеца нахъа гъобги тун, цере эйналъ нилъер щиб бугеб пайда? Гьеб релълъунаха жакъа какалги рачӀого, вацасда вугонаниги, васасда вугонани, дуца дидаса хадув какал райил абун цеве иналда. БатӀияб жо бугищ гъоба щибниги? ГьечӀоха. Садакъа хӀажатаб бакӀалде кьезе ккола. Мисал, жакъа нилъеца бикьулеб чакар батани, конфет батани, дир рокъов чамалиго мешок ролъалъулги буго, чамалиго мешок чакаралъулги буго, конфетазул ящикги буго. Жакъа дие кьун конфетални чакаралъулни садакъа щолищ? Дун гъолде хӀажат гьечӀелъулха. Садакъа сунда абулеб? Садакъа абула хӀажатав чиясе кьолеб жоялда. ХӀажат гьечӀого кьолеб жоялда гьадиятин, сайигъатин абула. Гъоб нилъер нилъедаго лъачӀого, щиб кколеб садакъа лъачӀого, гьадияталда гъолде сверулеб буго. Гъобги бегьулареб жо гуро, бугонаниги нилъеца гъо хварав чиясул цӀикӀкӀун ургъел лъида гьабизе кколеб? МустахӀикъаб бакӀалде ккезабизе кколеб. ГӀадат хӀисабалда гьабичӀого, гьагъаб нилъеда бицухъе, гӀадамазда бихьизе лъабго, щуго, анкь-ункъоялъ гьабичӀого, хадуб гьаби гьабулеб жо. Гьеб мехалъ хадуб нилъеца батӀайса гьабизе буго нуж. Балагьунго рукӀа, батӀайса гьабула нилъеца гьабулеб жо. Гъоб конфет бечедал нилъ регӀун рукӀунаро. Нилъеца гъосул заманалдаса уже балагьула, гьар росулъ гьабизе, цосе гьабизе байтулмал бугищ, нух бугищ, бахъизе лъим бугищ, бесдалал ругищ кьезе. Гъоб жо буго, диналъул вацал, нилъеца нахъа жакъа 200-ги, 300-ги, 1000 гъурущги нахъа гӀодор лъун, росулъ гьабизе гӀемералъун бугеб байтулмалги букӀун, цересайин гьеб жо чиясул ахӀмакълъи буго. Гьанже бицанагӀан хабар лъугӀуларилан гӀемераб жо букӀуна бицизе. Бицизе гьечӀеб жо букӀунаро чиясул, амма гьанже цояб рахъалдасан жакъа щиб бугеха нилъер, бицин, цояб рахъалдасан къабул гьаби. Жакъа дица дун нужеда цеве бакӀал вахъун чӀедалха, дида жаниб бугебщинаб жоялъухъе цо анализ гьабун бицана гъоб. Щайгурелъул дун жакъа нужеда цеве гьаниве ккана, щайгурелъул нужеда цо гӀамал-тӀабигӀат релълъарав вукӀиналъ. А цевехъан, цеве кколев чи гӀамал-тӀабигӀат релълъарав кколев абулелъул абулари? Гъодин бицана дица нужеда. Гьанже нужецаги пикру гьабе, ургъе цӀай, нилъеда Муса аварагасда абун буго, Муса аварагил, дур мугӀалимги вукӀинчӀел, малъулев чиги вукӀинчӀел, дуда адаб кисайил лъарайил абун. Гъос абун буго, жинца мекъаб къабихӀаб пиша гьабичӀого танил, къабихӀаб жо бихьанил къабихӀав чиясдасан, гъоб жо гьабичӀого танил дица, дилъ адабги бессун батанил. Жакъа дица, мисалалъе, мекъаб нужеда рекӀелъ рекъолареб жо абун батанани, нужецаго гьабичӀого те гъоб. ГьатӀаго кинабго жо рекъезе кколарелъул нилъер рекӀелъ. Нилъеда лъалариги, бичӀчӀулариги, хадур гӀунтӀулариги гӀемераб жо букӀуна. Амма дагьабниги рагъараб щвараб жоги хисизе мех щун буго нилъее. Кидал хунги нилъ хочӀого хутӀулеб гьечӀо. Нахъацун хвелги буго, унеб бакӀ лъаларел гӀадвазаби гӀад нилъги руго жакъа. Нилъер нахъа ругел наслабазухъ балагье цоги жо абичӀунани. Эмен хвараб мехалъ, вас вачӀунев вуго, дибирасда аскӀов жинца щибила инсуе гьабизе кколебилан. Гьа дибирищ вас бищун гъосда урхӀарав чи васищ? Гьединал наслабиги нахъе тун нилъ кире ине ругел цере? Гьабе гьелъулги хӀисаб. Бугебщинаб заманги, гӀумруги гӀадада хвезабун, гьагъазда тӀад харж гъобги гьабун. Бищунги нилъее важный жо щиб бугеб? ГӀумру буго. Заман буго. Гьагъаб заман нилъеца гъозда тӀад хвезабуна. Гьанже гъозда нилъеца малъун гьечӀо элементарный, эмен хвараб мехалъ, вац хвараб мехалъ, щив хвараб мехалъ, цебе нахъа гьабизе кколеб бищун лъикӀаб щиб бугеб дияс гьабизе кколеб жояли. Гьедин лъималги, наслуги жагьилго тун, цере ин щиб бугеб нилъер? АхӀи балеб буго нилъер гӀалимзабазги, устарзабазги гьал наслаби куцай динил исламалда. Жиндир гӀумруги арав, динил исламалде ресги щвечӀев, гӀелмуги цӀализе, тӀалаб гьабизеги рес щвечӀев чиясе жакъа бищун лъикӀ бихьизабун буго жин нахъа бугеб наслабазде гъоб щвезе гьаби. Гъосул бакӀалда гъосие гъоб чӀела, иншаллагь. Аллагьас тавфикъ кьеги бицаралда, тӀоцебе бицарасеги, хадуб гӀенеккаразеги гӀамал гьабизе, дагь халалъун кканил гӀайибги гьабуге. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.